N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bacu mugenda mudukurikirana bivanye n'aho muherereye hose ku migabane itandukanye y'isi. Mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, abari hirya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, abari hirya nino ku mugabane wa Aziya, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko, amakuru ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane mu bimenyesha makuru. Ikimenyesha makuru ikiriho, iki ni ikimenyesha makuru gifatwa nk'ikimenyesha makuru c'urwego rw'iperereza cashinzwe n'intwazangabo Donasiye. Ikimenyesha makuru ikiriho rero kikaba caraye gishize amakuru y'akamaramaza ahabona, aho vyerekanye ko uyu Albert Shingiro, umushikiranganji w'imigenderanire myiza n'amakungu, kuri ubu ngubu ngo yoba ari kunyinyurana, ariko aratekinika bikomeye cane kugira ngo arabe ko yosubirira umushikiranganji wa mbere Gervasi, General Gervasi Ndirakobuca batazira ndakugarika, ko yoba agiye kuvanwa mu mabanga y'umushikiranganji wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi, agaca hagenwa Albert Shingiro. Albert Shingiro ngo ariko arakorana n'abadede bakomakomeye cane mu gutanga igiturire kugira ngo ibihugu bitandukanye n'imiryango itandukanye itangure kugenda ironsa Albert Shingiro ubushimwe, hama ubwo bushimwe akaba baba baburihishe amahera. Ayo mahera rero bikaboneka ko ngo nkuko ikimenyesha makuru ikiriho caciye kibimenyesha ubwo cashira ahabona inkuru zibiri zivuguruzanya, imwe ivuguruza indi, ngo biboneka ko izo nkuru zagomba kuja ahantu hatandukanye canke ku bimenyesha makuru bitandukanye, zagomba kwandikwa ku mbuga zitandukanye, ku rubuga rwa Twitter, mbere izo konte zitandukanye akaba arizo zagomba gusohora canke gushira ahabona izo nkuru zitandukanye, imwe ivuguruza iyindi. Ariko vyarabonetse ko abo bandika ayo makuru bo mu rwego rw'iperereza ari nabo bandika amakuru y'ibihuha, bakandika n'amakuru ya nyayo kugira ngo abenegihugu babandanye basamara. Biraboneka ko rero ibiriko biragenda bivugwa n'abanyagihugu baciye basoma ivyo babonye kuri X, ku rubuga rwahoze rwitwa Twitter, biboneka ko abamenyeshamakuru canke uwukora ku kimenyeshamakuru ikiriho ngo ari ikimenyeshamakuru cashizweko n'ubutegetsi, gishigwako n'iperereza, gitanguzwa n'intwazangabo izwi kw'izina rya Donasiye. Hama rero baragiye bashirako amakuru yibasira cane cane abantu bari barahunze igihugu, cane cane abanyapolitike bari hanze y'igihugu, mu gutanga amakuru yabo, mu gutanga amakuru igihugu cifuza ko abenegihugu bomenya, ariko kikanyegeza ayo bipfuza ko abenegihugu batamenya. Yo ntago ico kimenyeshamakuru casha yiyashira ahabona. Ibi biraboneka ko ngo ngaha mu gihugu c'u Burundi ibintu bibandanya gukomera cane, naho ico kimenyeshamakuru caciye gishira ayo makuru hanze, ngo biraboneka ko hari inyinyurana rikomeye cane, mbere no gutekinika bikomeye muri CNDD FDD. Abanyapolitike bamwe bari ku gisata kimwe n'abandi ku kindi gisata, igisata gishigikiye canke kiri inyuma ya Albert Shingiro, mbere n'abandi bakurikiye inyuma ya General Gervasi Ndirakobuca batazira ndakugarika. Ngo ndakugarika yarasubiriye uwahora ari umushikiranganji wa mbere General de Police, uyu ni Alain Guillaume Bunyoni. Bunyoni bamwagirije ivyaha bikomakomeye cane, bamwagirije gushaka gutembagaza ubutegetsi bwariho, ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye. Bagiheza kumwagiriza ivyo vyaha vyose n'ibindi, gutwara, gutunga intwaro canke ibigwanisho atabirekuriwe n'amategeko, kunyonora itunga ry'igihugu, ivyaha vyinshi cane harimwo gutuka umukuru w'igihugu no gutyoza inzego z'igihugu. Bunyoni baramwagirije ivyaha vyinshi bitandukanye, ivyo babona ko harimwo ivyaha vy'irementanya. Baciye bamujana kumupfungira mw'iperereza, inyuma yaho bamujana mw'ibohero rya Ngozi. Inyuma yo kumujyana i Ngozi harateguwe ikindi kibanza mw'ibohero rya Gitega, aca yimugwa i Ngozi yimurirwa mw'ibohero rya Gitega. Ibohero rya Gitega kihashika imfunguzo zipfunze aho Bunyoni apfungiye, akaba apfunze wenyine. Imfunguzo zihapfunze zikaba zibikwa n'abantu bashika kuri batatu, hakaba hapfungurwa n'imfunguzo zitandatu. Amakuru aravuga ko rero Bunyoni aheruka kuja gusakwa asanganwa itelefone ngendanwa zitandukanye, telefone zishika kuri zibiri. Kuri ubu ngubu hakaba ariko haribazwa ukungene Bunyoni ari mw'ibohero yaciye aronka izo telefone ngendanwa, hakaba hariko haribazwa ni bande bazimushiriye. Biboneka ko mu mugambwe wa CNDD FDD mbere no mu gipolisi, igisirikari, bose batavuga kumwe. Hari abashigikiye Bunyoni naho atari yaronka akaryo ko gusohoka muri iryo bohero rya Gitega. Amakuru yo kwizigira nuko Bunyoni ashobora kuzova muri iryo bohero bivanye nuko izo telefone ngendanwa zibiri yaciye afatanwa ngaho mw'ibohero, hibajijwe uwoba yarazimushikirije, uwoba yarazimujaniye arayoberana gushika mangaya ntiharamenyukana uwoba yarahaye Bunyoni canke ngo amushire izo telefone ngendanwa mw'ibohero. Icaje kubitahura nuko Bunyoni yakoze cakifatwa nk'ikosa, akandikira canke akarungikira umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ubutumwa bugufi bumwipfuriza umwaka mushasha. Mu kumwipfuriza umwaka mushasha nibwo Varisito Ndayishimiye yaciye atangura kumenya ko Bunyoni yoba afise itelefone ngendanwa, kandi izo telefone akaba zifise ngaho mw'ibohero. Bamwe bakabona ko Bunyoni atari ikigugu, ahubwo yaciye abikora kugira yereke Ndayishimiye ko ibintu vyose bishoboka, kandi ko abo yizigira ko bamuri inyuma bishoboka ko batamuri inyuma, ahubwo bari inyuma ya Bunyoni, kandi ko ashatse hari ico yotegura akagishikako. Ivyo vyose rero vyarakanze abenegihugu, babona ko na Gervasi Ndirakobuca batazira Ndakugarika nawe ashobora kuba avyinyegeje inyuma. Harimwo injyane zikomakomeye cane Bunyoni ashobora kuba yarateje muri abo bategetsi mw'iperereza, bariko baraperereza barondera uwoba yarashiriye Bunyoni izo telefone ngendanwa. Umushikiranganji wa mbere General Gervasi Ndirakobuca batazira Ndakugarika akaba nawe umwanya n'umwanya ashobora gukombogwa. Amakuru akaba yemeza ko rero Bunyoni murantunga, amakuru akaba yemeza ko rero niba Gervasi Ndirakobuca yoramuka akombowe, hazoca hagenwa Albert Shingiro, akaba ari we agenwa muri ayo mabanga yo kuba umushikiranganji wa mbere, ngo bivanye nuko Gervasi Ndirakobuca mu makungu azwi nabi cane, yari yarafatiwe ibihano bikomakomeye cane bivanye n'amabi Gervasi Ndirakobuca batazira Ndakugarika yagiye akora. Ngo uyu Albert Shingiro rero ngo we yoba afise isura nziza mu makungu, aramutse agenwe mu mabanga yo kuba umushikiranganji wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo vyaha akaryo keza Uburundi kugaragara neza mu makungu, hama intererano z'amakungu zitandukanye zari zaragiye zifungwa canke zifatirwa zigasubira kongera gushika ngaha mu gihugu c'u Burundi. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo ufyonde no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.